Martti Rosenblatt. Nõmsalu peale. Männiland tõstab ja Nõmsalu uuesti ja väga võimsalt ründab, aga mingil moel see pall maha ei taha kukkuda. Männilaan, Taliini ja Rätsepi. Küllalt palju on seda tagantliini rünnakut täna kaustatud. Paip toimib. Aga väga kenasti jalg saab nüüd käe vahele. Rosenblatt tagantliinist suunab palli üle. Männilaan tõstab esimesse tempasse, aga ei kuku pall maha. Keel jalale. Kahene blokk on vastas, aga pall ikka jääb üles ja ka jalg ei lase seda maha. Nüüd, ja Rosenblatt tagantliinist ründas, aga teetü blokk oli kenasti vastas ja pikk pallivahetus lõpuks tasu see, et teetü üle punkt ja Selverile mitte midagi. Ammemaa, Rätsepa vastuvõtt. Männil on esimese tempos, oi kui oskuslikult praegu sai see mängitud. Ja vist Tanila, eks ole, jah? Jaa, täpselt. Väga kaunil. Kui mäng läheb viiekeemiliseks, siis tahaks ju mõne hetkega puhata. Absoluutselt. Keel esimese temposse ja kivisilal aga pall maha ei kuku. Rosenblatt, keel. Ja kes muu kui pulk, aga see pall ei kuku maha. Ellerma nüüd tõstab Mesilale. Ja õnnega pooleks sealt ikkagi punkt teeti üle tuleb ja kaotus seis 13-18, miinus 5, no päris võimatu ei ole veel. Ei, absoluutselt mitte. Enne muist. Tammema peale. Keel Tammemaale tagasi ja Tammema näitab, mis ta sellest vastuvõtust arvab. Arvab seda, et suunab palli hoopis palli kindlalt vastaste väljaku poolele ja toob nüüd Selverile 4 matšpalli. See kord Rätsepa peale ja Rätsepa on raskustes, aga hea löögini jõuavad lõpuks teed tüümehed. No nii, nüüd saab uuesti ehitama hakata. Esimest tempot, mida pole siin väga palju nüüd viimasel ajal teed tüü mänginud ja ei õnnestu ka. Aga auti läheb kolene blokk. Ja Selver kaitseb meeskonnana ja Jaanus on... Ja ei saa Jaanis Sirelbu kaua seda pealt vaadata ja võtab kohe time out.